Sejak Nabi hijrah, Islam sampai ke Persia. Sejak Nabi hijrah, Islam sampai ke Gibraltar. Sajak Nabi hijrah, Islam sampai ka Tambo. Jadi, sabalun Nabi hijrah ka Madinah, Pak, alun ado agamo Islam tu lapeh kalua lai. Hanya sekitar Mekah. Bara urang baru nan Islam di Mekah tu? 90 urang. Lah 13 tahun Nabi badakwah tu. Lai ado Nabi tu putuih aso? Indak. Baa mangko pindah ka Madinah? Apokoh baliau takuik dibunuah? Indak. Samo jo apak batanam. Awak di kampuang ko kan banyak batani. Nan bijo ko rancak, tampang ko elok, tapi tanah ranggiang. Ya kan? Dicari tanah nan subur.